shootji aphansi bor-i ponlo, chesik ponlo. Lasi non abangke shooting location abang anke nangle-etlo. Nangtum shoot abangke cheng ponpelang, lasi nangtum laso pu-an akanghon, pu official music video, laso keshootji aphansi nelitum vanglo, lasi nanglitum laso video abangke chonghong ikding non. Nanglitum thek ponlong ik daprangpo la neli YouTube channel along. Non nelitum abangke inglong arlok mati di kevang ho location, lasi non kesang lang. Pini nelitum kachetong abangke bangthom bangphli do, lason kacherapdun ajarpo jarpi ason do. Singer abangke lahelo pu-an akanghon. Hi. Singer lo la abangke. Alangli ke non pen laso lunjir pen abangke journey neli along semarlo lapen la music video isi abangke do-etlo, hala Pai Biri pu abangke. Non pu-an akanghon pu abangke non nelitum shoot bomlang, abangke release lelang. Pini si nelitum shoot aphan vang bomlang. Lalo, don atum lasi. Lasi non abangke live kevang abangke yo pu-an akanghon mate Pai Biri singer pen ethe theni abang kopilone kethanji ninghang do. Lasi nanglitum alangli lam arjudun iktha. Lalo don atum lasi neli nanglitum aphan nangkangkram sa channel along sa kan pen kabor-iji aphan, kaprek kaprek a-video pusitame, kaprek kaprek alun pusitame nelitum non pen kabor-iji aphan ke neli ahin pen ta chesik ponlo, lasi nanglitum akanghon nangpidun iktha. Neli ahin pen nangchiningri alam abang lalo don atum. Lasi la pu-an akanghon pu official music video upload lote, release lote, nanglitum langdun phitpo kedi don atum. Lasi nanglitum ning kangsam pen mate langdun iknon. Mate neli channel along release ponpo. Non actress abang pini nelitum along nangdun actress abang pu alangli lo yo. Sangeeta Beypi actress abang lahelo. Lapen non nelitum along nangcherapdun abang dolang. La pu alangli ta nelitum along nangcherapdun abang lo. Lasi Lasi don atum pini ne live kevang abangke lapu helo yo. Nanglitum aphan isi hini alam chethanji pulo neli kabor-i abangke. Lasi neli non along abangke kopi apotsi match-up video abang nanglitum aphan nangvanpi longledet ma abangke neli busy pik, neli lahai a-project keklem pen loksi neli arnivang ta busy lason lo. La, ladet ta klelang neli bang aphan ta track selam pidun lapen music selam pidun. Ako neli along ne studio along free bang aphan neli lun kapalun lapu ta neli klemlo. Lapen si laso non Pai Biri singer mate lapu Bidya Hanse ahin abang punulo. Alangliphan abang neli abangke free si pilo, alangliphan keklemdun kachepaduk lasi nanglitum aphan match-up video abangke nangkevanpi apor avedetlo lasi diya iktha. Lapen ke neli nanglitum aphan la match-up video sitame lun sitame nangvanpi-etlo, nanglitum humri dam iknon. Lapen hala non malom la vote apor lahei di lasi voting apor lasi nanglitum aphan hala APHLC atum aphan kachinghondun pen neli isi alunjir kabonda do, nanglitum check dam iknon, neli upload-etlo lasi pini live kevang abangke la-an chotlo don atum. Non nelitum abang shootji aphan si bor-i ponbomlang lasi nelitum la live kevang abang la-an si kangtonlo lasi kardom Karbi Anglong kadokave aphan ta lasi nanglitum laso pu-an akanghon pu video abang nanglitum nanglangdun non. Nelitum ta ning sampo nanglitum un-an pen subscribe kredet tame neli channel pusitame nanglitum ning kangsam pen like isi nangpinon, comment isi nangpinon, la-an ta melo. Lasi dome thakme la-an chotlo.